Oh. We're not doing Theseus? Oh, it's Perseus. Wrong monster. Okay, back it up. Don't look in the eyes. Back it up. How did he do this? Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes. We do the first time slowly, with words and phrases occasionally defined in English to help you out, and then again at a more natural speaking speed with no English definitions, so you can test how much you understood. We at Latinitas Animi Causa create resources for Latin and ancient Greek learners so that they can enjoy the language and they can truly understand what it feels to live it as a language. If you enjoy this, you can support us on YouTube by liking, subscribing, sharing with your friends, and watching our other content in Latin and ancient Greek. You can also support us on Patreon for the cost of only a cup of coffee per month. The link is in the description. Because of your support, we are able to create videos like this. Without it, it would be much more difficult, if not impossible. So we appreciate everything that you can do. And we thank our patrons, as we always do at the end of the video. Thanks for joining us, and enjoy the episode. Sat nugarum ad rem salvete sodales, haec series est Rem Tene, es series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie finem fabulae Persi narrandae vacere velem. I would like to make an end of the telling of the myth of Perseus. I'd like to finish the myth of Perseus. Finem fabulae Persi narrandae vacere velem. Perseus, Medusa, et alias Gorgones dormire vidit. Haec fuit optima opportunitas Medusae interficiendae. Of killing Medusa. Medusae interficiendi. Perseus tamen Medusam etiam dormientem, even sleeping, etiam dormientem spectare non poterat. Si eam spectat, acies oculorum Medusae eum in saxum convertat. Perseus igitur, scuto, quod sicut speculum erat, usus est. He used. Usus est, et scuto ea quae posseerant videbat, ille ad Medusam accesit, approached, accesit, et falce sua caput Medusae summa abscedit. He cut, abscedit Gorgones aliae, e somno excitatae sunt. Et Perseum interficere volebant. Ille igitur. Galeam magicam induit. Et Galea magica induta nemo eum videre poterat. Hanc ob causam Perseus talaribus Mercurii volando, by flying, volando, Gorgones effugere poterat. He was able to flee the Gorgons. Gorgones effugere poterat. Dum domum iter faciebat, supra Aethiopiam volabat, ibi feminam pulcherrimam vidit, sed ea ad saxum allegata erat. She had been bound. Allegata erat. Quides hoc? Femina? Ad saxum allegata est. O facinus indignum! Perseus devolavit ad femina, quae ad saxum allegata est. Cum subito monstrum maximum maritimum vidit. He saw a very big sea monster. Monstrum maximum maritimum vidit, quod emare venit, et eum interficere volebat. Perseus tamen, summa celeritate, with the greatest speed, summa celeritate, impetum monstri vitavit. He avoided the attack of the monster. Impetum monstri vitavit, et monstrum ipsum falce sua pulsavit, idque vulneravit, wounded,
vulneravit. Monstrum primum in mare ivit, tum summavi alium impetum in Perseum fecit. Perseus autem, iterum talaribus usus est, et impetum vitavit, et tum impetum in caput monstri fecit, idque gravissime vulneravit. He very gravely wounded, gravissime vulneravit. Monstrum in mare effugit, neque umquam postea, and never after, and never again, neque umquam postea visum est. Perseus ad feminam accessit, eamque liberavit. Sic locutus est cum mea. Femina, ego sum Perseus, quis est tu, cur tu ad saxum allegata est? Sic respondet femina. Mihi nomen est Andromeda, sum filia reges Aethiopum, et ad saxum allegata eram, quia pater meus Neptunum offendit, ergo eram sacrificium. Tu tamen me servavisti. You saved me. Tu tamen me servavisti. Pro hacere tibi gratias maximas ago. Subito pater Andromedae ad eos accessit, et sic locutus est. Quis est tu? Tu filia meam servavisti? Tu et heros verus et optimus. Eam sic ad saxum alligare nolui, sed Neptunus hoc monstrum ad nos antea mittebat. Sent was sending, mittebat, quotidie, every day, quotidie, quod omnes nos consumebat. Tu nos omnes servavisti. Volo tibi dare filiam meam in matrimonium. Sic Perseus Andromedam in matrimonium duxit, et post paucos annos ad Polydecten reddiet. He returned, reddiet. Polydectes Perseum vidit, et sic locutus est. Perseu! Vivis! Gaudeo! Hoc sane falsum est. Habesne mihi donum Perseus subridens respondit. Habeo tum ei caput Medusae monstravit, et Polydectes in saxum conversus est. Perseus omnia dona deorum reddidit. He returned, reddidit, et caput Medusae Minervae dedit, quod signum Minervae factum est. Sodales, meminus disne acrisium avum Persei oraculum delpicum dixit Perseum eum interfecturum esse, said that he would kill him. Dixit Perseum eum interfecturum esse. Sut variae fabulae, sed in una fabula Perseus aderat in urbe Graeca ad ludos funebres, funeral games, ad ludos funebres celebrandos. Perseus discum summavi iecit, et casu, by accident, casu acrisium pulsavit, et mortuus est. Quam aptus ei finis. What a fitting end for him. Quam aptus ei finis. Perseus tum Mugenas urbem Graecam magnam condidit, founded, established, condidit. Agamemnon ex hac urbe venet, sed haec est fabula alias narranda. This is a story to be told in another time. Haec est fabula alias narranda. Bene, iterum totam rem dicam, Galerius, et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, et series sermonum Latinorum, ad lingua Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie fidem fabulae Persi narrandae facere vellem. Perseus, Medusa, metalias gorgones dormire vidit. Haec fuit optima opportunitas Medusa interficiendae. Perseus tamen, Medusa metiam dormientem spectare non poterat. Si eam spectet, accies oculor Medusa eum in saxum convertat.
Perseus igitur, scuto, quod sicut speculum erat, usus est. Et scuto eaque posseerant videbat, ille ad Medusa macesit. Et falce sua caput Medusae summavi abscidit. Gorgones aliae e somno excitatae sunt, et Perseum interficere volebant. Ille igitur, Galleam magicam induit, Galleam magica induta, nemo eum videre poterat. Hanc causam Perseus tallaribus Mercurii volando Gorgonese fugere poterat. Dum domum iter faciebat, supra Aethiopiam volabat. Ibi feminam pulcherrimam vidit, sed ea ad Saxum allegata erat. Quid hoc? Femina ad Saxum allegata est? O facinus indignum! Perseus devolavit ad feminam, quae ad Saxum allegata est, cum subito monstrum maximum maritimum vidit, quod emari venet, et eum interficere volebat. Perseus tamen summa celeritate impetum monstri vidavit, et monstrum ipsum falce sua possavit, idque vulneravit. Monstrum primum in mare ivit, tum summa alium impetum in Perseum fecit. Perseus autem iterum tallaribus usus est, et impetum vitavit. Et tum impetum in caput monstri fecit, idque gravissime vulneravit. Monstrum in mare effugit, neque unquam postea visum est. Perseus ad feminam acesset, eamque liberavit. Sic locutus est cum ea. Femina, ego sum Perseus? Quis est tu? Cur tu ad Saxum allegata es? Sic respondet femina. Mihi nomen est Andromeda, sum filia reges Aethiopum, et ad Saxum allegata eram, quia pater meus Neptunum offendit. Ergo eram sacrificium. Tu tamen me serva visti, pro hac re tibi gratias maximas ago. Subito pater Andromedae ad eos accesit, et sic locutus est. Quis est tu? Tu filia meam serva visti. Tu es heros veros et optimus. Eam sic ad Saxum allegare noluis, sed Neptunus hoc monstrum ad nos anteam mittebat, quotidie, quod omnes nos consumebat. Tu nos omne serva visti. Volo tibi dare filia meam in matrimonium. Sic Perseus Andromedam in matrimonium duxit, et post paucos annos ad Polydectem rediet. Polydectes Perseum vidit, et sic locutus est. Perseu! Vivis! Gaudeo! Hoc sane falsum est. Habesne mihi donum. Perseus subridens respondet. Habeo! Tum ei caput Medusae monstravit, et Polydectes in Saxum conversus est. Perseus omnia dona deorum reddidit, et caput Medusae Minervae dedit, quod signum Minervae factum est. Sodales, meminis disne acrisium avum Persei? Oraculum Delphicum dixit Perseum eum interfecturum esse. Sunt variae fabulae, sed in una fabula Perseus aderat in urbe Graeca ad nudos funebres celebrandos. Perseus discum summavi iecit, et casu Acrisium pulsavit, et mortuus est. Quam aptus ei finis. Perseus tum Mucenas urbem Graecam magnam condidit. Agamemnon ex hac urbe venet, sed haec est fabula alias narranda. Bene, satis est. Haec hodie habui quae digerem. Placuitne vobis haec trilogia, placuitne vobis haec fabula. Infrascribite quae sumus. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis, et ut semper patronis nostris apud Patreon, quam maximas gratias agimus. Si vultis fieri patroni nostri, ligamen infra est. If you want to become patrons of ours, the link is below. Si vultis fieri patroni nostri, ligamen infra est. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Si placuit, spectate hoc episodion, multum placebit. Curate, ut in proximum valeate sodales, et memento te.
Rem tenete, verba sequentur.